Excusez-moi. Pour avoir la carte, s'il vous plaît. Merci. Merci. C'est pas une carte, ça, c'est un livre. Quoi, je te demande pas la lune. On est dans un restaurant, oui ou non? Un restaurant, c'est pour manger, quoi. Jules? Et donc, au bout de la rue, il y aurait un monde meilleur? Il suffirait de sortir de la ville et de son macadam? Cesser de courir les rues pour courir les bois? Marcher sur des sentiers de pierre, de terre, d'arbres décomposés et de lumière trempée? Fusionner son visage au paysage, s'allonger à l'ombre des gouttes de pluie, fermer les yeux, esquiver la vue, tourner la page, écouter passer les nuages, s'oublier sur l'herbe mouillée, être disponible, s'abandonner, pour tout à coup vivre dans monde meilleur. À voir. L'invitation. Nous habitons à Champs-sur-Bois, après le village. Prendre direction la Muse. À l'angle du PMU. Sur la gauche, le cimetière, prendre la première à droite. Direction Pantoum. Et danse. C'est l'avenue de la Liberté. Une ancienne voie romaine. Allez tout droit pendant 3 kilomètres. Jusqu'à l'épouvantail, nous habitons la maison d'en face. Avec des volets bleus. Prendre... Le petit chemin qui longe les cyprès. On ouvrira le portail blanc. On t'attend. Le chemin dansant. Jour après jour, après jour. Sur le sentier, sautiller, comme un faune fou dans la forêt. Le bruit de tes pas sur l'herbe sèche, l'ombre de ton corps. Sur le chemin, jour après jour, après jour. Rythme léger, comme une plume qui bat la mesure. Les jambes dessinant des arabesques, s'échappant en fumée d'encre chaude. Jour après jour, sur ce chemin dansant, chaque courbe est un accroissement vécu, que tu sillonnes et qui te sillonne, flux fluide qui fourmille, tout l'univers est en toi, et chaque petit pas est une grande joie. Et tu danses, jour après jour, comme un faune fou dans la forêt. On voudrait écrire l'espace en toutes lettres. Déchiffrer l'alphabet des racines et des pierres. Capter les formes du relief et la ponctuation des ailes battantes. Décrypter le sens des volutes de fumée et la grammaire des coquillages. Dire les traces laissées par l'eau sur le rivage. À la limite du mot, habiter la terre, rendre immuable l'éphémère. Comme s'il existait un théorème parfait pour comprendre la réalité. Je suis un rêve, une illusion de citadin qui cherche un paradis perdu. Je suis une nostalgie, la complainte de l'âge d'or. Je suis un chemin broussailleux, bordé d'autoroutes. Que l'on feuillette le dimanche, comme un livre saint. Et que l'on referme le lundi matin. Je suis clôture, barrière et grillage. Banlieue pavillonnaire, tentaculaire, en forme d'escargot. Aux cheminées factices et aux murs en placo. Je suis détente et agrément pour chantre de la nature. Que les cigales dérangent et le loup effraie. Je suis terra incognita. Pays étranger. Langage énigmatique. Et autochtone aux mœurs bizarres. Je suis une fracture irrémédiable entre la ville et les champs. Entre la terre et ses gens. Se diriger grâce aux étoiles, tu ne sais pas. Observer le ciel et prédire le temps selon la forme des nuages et le sens du vent, tu ne sais pas. Greffer, bêcher, biner, hercer, ouer ou sarcler, tu ne sais pas. Belladone ou mandragore, amanite phalloïde ou trompette de la mort, tu ne sais pas. Graminées,
C'est un personnage de dessin animé? Reconnaître un oiseau à son chant. Mais qu'est-ce? Un cacatoès? Tu ne sais pas. Lire les empreintes sur le sol et dire si c'est une taupe ou une pouliche, une antilope ou une biche. Tu ne sais pas. Tout n'est que son, cri, bruit, gargouillis. Tout est brin d'herbe, pelouse, gazon. Et tous les arbres ont le même tronc. Noyer, platane ou tremble. Toutes les feuilles se ressemblent. Tu ne sais pas. Mais loin d'en parler, tu en ris. Tu dis... Je ne sais pas. Si le être est le néant, si Ciboulot travaille du chapeau, si les trembles frémissent, si le saule se dérobe sous nos pas, si le charme se brise comme du verre, si le noyer boit la tasse, si le frêne écrase le champignon, si le peuplier, oui ou non, fait la révolution, si le cyprès voit loin, Si le sureau est aquaphobe, si le cyclamène croit en Dieu, si les murs meurent en silence, si la rhubarbe est rousse, si le houblon aime les brunes, si les cygnes respectent la ponctuation, ou si, un jour, la forêt se libérera de ses chaînes. Toutes ces choses que je ne sais pas, est-ce à dire qu'elles n'existent pas? Or, perdu une fois de plus, tu décides de ne plus t'en faire. Tu erres en éternel mouvement pendulaire. tu marches de long en large, tu t'écorches en te jetant dans les baragnes, ou tu sautes par-dessus les haies, tu sors du sillon pour aller battre le blé. Tu t'extasies devant un tracteur qui rote et vomit des sculptures de paille. Tu parles aux épouvantails, à la volaille, au bétail. Tu deviens ce chien fou Allez, cherche. qui fouille les buissons pour lever le gibier. Tu as perdu le nord, et alors? Sans carte ni boussole, tu vas de bâbord à tribord. D'accord. Et qui ça gêne d'abord? Tu t'emballes comme une aiguille folle. Tu bats la breloque, et tu t'installes au pied d'un arbre. Et tu soliloques. C'est rien de dire que t'as pris un sacré coup de tramontane. Et que tu as perdu de vue l'étoile polaire. Certains disent même que t'es lézardé du minaret. Toi, ce monde, tu es sensible à sa beauté. Et face à cette création, sa luxuriance et sa prolifération, tu te perds en contemplation. Même devant un